Buenas tardes. Somos el equipo 2 que está conformado por Valeria, David, Andrea, José, Juan, Rodolfo, Oscar y Walter. Hablaremos sobre la basura en las alcantarillas de Monterrey. En el centro de la ciudad, un claro abandono por parte de las autoridades a la ciudadanía al no crear conciencia y que no se repita nuevamente en un caso futuro. Es diversa la basura que se encuentra en alcantarillas, por ejemplo, lo que son las botellas de plástico, las bolsas de plástico, bolsas de frituras, ramas, tierras, entre otras cosas más. Estas situaciones provocan que avenidas importantes como lo son que crean encharcamientos y afecten la vialidad. Este problema afecta a las entidades por parte de la lluvia, que crea lo que es que recorre que la basura se llegue a las alcantarillas y cree un encharcamiento que afecte a más entidades. En el municipio de Monterrey se recolectó poco más de 25 toneladas de basura registradas por las lluvias por la entidad. Bueno, primero tenemos que conocer las funciones que tienen las alcantarillas. Estas sirven para evacuar aguas residuales domésticas, aguas sucias de usos no domésticos, drenar aguas fluviales y evitar inundaciones. Durante el mes de agosto se recolectaron 185 toneladas de basura en alrededor de 5.417 alcantarillas en la ciudad de Monterrey. Esto afecta de una manera muy grande, ya que provoca inundaciones, además de acumulación de aguas residuales. Se genera tráfico en la ciudad, ya que no hay paso en ciertas calles, se acumulan bacterias y malos olores. Se estima que en promedio se genera alrededor de 0.9 kilogramos de basura por persona al día. A lo cual, tomando en cuenta las estadísticas en el año 2005. En este problema, en el centro de la ciudad de Monterrey, hay muchas alcantarillas las cuales sirven para transportar el agua sanitaria, como el agua fluvial de las viviendas, los comercios y los desagües de las calles. Sin embargo, las alcantarillas del centro de Monterrey no funcionan adecuadamente, ya que hay mucha gente transitando en esta zona, la cual tiran basura y esto hace que se acumulen las alcantarillas, provocando que se tapen y no transporten el agua correctamente, generando aritos y colapsos en época de lluvias. El problema de la basura en este sector es grave debido al diseño deficiente de los sistemas de drenaje, de igual manera que el sistema de drenaje no fue creado pensando en que las futuras poblaciones fueran a poblar el sector de manera masiva y que los cauces de los ríos son cada vez más pequeños y esto ocasiona que la basura se estanque y para el agua sea más difícil pasar por él debido al tipo de espacio. Es deficiente el sistema de botes de basura en la ciudad de Monterrey. Además de esto, a las personas se les llega a ser fácil tirar basura en las calles, antes de buscar un bote de basura que provoca que cuando hay lluvias las alcantarillas estén tapadas, no dejando que fluya correctamente el agua, trayendo consigo inundaciones y encharcamiento. La siguiente imagen es uno de muchos ejemplos claros de cómo es que están algunas alcantarillas en la ciudad de Monterrey al momento de las lluvias. La razón de uno de los mayores problemas que existen en esta área. A menudo la basura que no se elimina correctamente ingresa a los sistemas de drenaje y obstruye los desagües. Esto obstruye el flujo libre de agua que ingresa a la red de alcantarillado, lo que hace que el agua se acumule durante las lluvias y cause inundaciones. Además, la acumulación de basura también puede obstruir el flujo natural de agua en ríos y arroyos, por lo cual es importante que nosotros los ciudadanos seamos disciplinados como para no tirar basura descuidadamente en las calles, que seamos conscientes que realmente el daño y afectaciones son directamente a nosotros y a nadie más.